Azul fell-awen. Ikabaren yellan di Lezzayer, ladɣa wigad yettmeslayen s yisem n Yeqbayliyen, le RCD akked le FFS, comme d'habitude, abrid-nsen, d ay d-icebba Rebbi, ur yettbeddil ara, lecɣal-nsen, neɣ ama d imeslayen-nsen ur ttbeddilen ara. Nwala di ddurt-agi, winna isem-is Yusef Uccic, neɣ isem-is akken tura, le secrétaire général de la FFS, iwet-itt ar Tebboune, fiḥel ma ceɛleɣ-d acu d-imeslay après, s taɛrabt i d-imeslay. Yenna-k, voilà, meslayeɣ-as, yenna-k, voilà, monsieur le président m'a envoyé une invitation. Voilà, il y a eu une discussion entre nous, ẓriɣ acu meslayen. Yenna-yas yettsemma ɣef imeḥbas, yenna-yas yettsemma ɣef waya, ɣef waya, nexdem, non, avec tout mon respect, le FFS ne me représente pas, et ainsi pour le RCD, bien sûr. En Algérie, il n'y a pas vraiment des vrais opposants. Et même s'il y a, ur ttɛeddin ara, ur d-itteffeɣ ara ṣṣut-nsen, ur d-qqaren ara ayen bɣan. Llan leḥbas, llant tmura n medden, aniwer ad ten-nfun, neɣ aniwer ad rewlen. Voilà. Donc, ouais, c'est vrai, cerken-aneɣ la commune, ur neẓri ara Uccic n dinna, n Buɣni. En réalité, ɣur-i nekkini, c'est d acu? Nekkini ttnadiɣ wid ukud i tecrek teqbaylit, mačči d tamnaḍt neɣ, rien à voir. D'ailleurs, yelha ma k-id-isteqsi yiwen, ak-yini ansi-k, as-tiniḍ d aqbayli. Yelha. Je suis pas contre as-tiniḍ ansi-k, mais as-tiniḍ d aqbayli. Donc, abrid-nneɣ mačči d yiwen. Bac ad truḥeḍ lberzidan-ik, à votre président, qui est Tebboune, ay d-tiniḍ nniɣ-as akka, nniɣ-as akka, je pense pas. Axaṭer, gma, akken i k-d-nniɣ, les vrais opposants ulac-iten di tmurt. Kenwi, seg wakken ttwaliɣ, tettkellixem ɣef yegdud, tettkellixem ɣef Leqbayel. Wigad akka d yiwen, melmi akka i yi-d-iwwi nekkini les droits-iw le FFS, neɣ ma le RCD, dɣa ad nezzi ar le RCD, ahan ass-agi, 3 si yunyu, akked uzekka, ttheggin daɣen, inat, ttheggin daɣen berzidan wayeḍ, le RCD, axaṭer Muḥsin Belɛebbas yenna-yas, c'est bon, yenna-yas, je passe le flambeau à un autre cadre qui sera élu par les congressistes. Yenna-yas, par conviction profonde. Yebɣa ad ikemmel, d'après amek teẓram, depuis le 10 mai 2012 i yella ɣef uqerru ukabar le RCD. Muḥsin Belɛebbas, ça fait 10 snin. Chaque mandat, 5 snin. Tura, llan wigad d-igan iman-nsen, winat, Ɛetman Meɛzuz, llan akka kra, waqila d sin normalement. D sin i yerɣan ɣef ukersi, neɣ ɣef la présidence du RCD. Waki ad d-yilin tura le congrès-agi, c'est le sixième congrès ordinaire. Voilà, ad nnejmaɛen Yeqbayliyen i d-teddun neɣ yeddan akked le RCD, voilà, le vote, xemt akka, xemt akka. D ayen ttmeslayen, surtout sur les réseaux sociaux, ssawalen, qqaren, on veut faire de l'RCD la première force politique en Algérie. Moi, je crois pas. Non, en Algérie, il n'y a pas de démocratie, monsieur. Il y a de la dictature. Xaṭer, quand on regarde la définition de la démocratie, on ne trouve rien i tmurt-nwen tazzayrit. La démocratie, aṭas yellan deg-s. Mačči d ciṭṭaḥ. Donc, bac i d-tiniḍ kata ɣef la démocratie, avec tout mon respect, non. Je suis kabyle, un vrai kabyle. Taqbaylit tettazzal deg idammen-iw. Ur yi-tettmettilem ara. Leɛmer d iyi-tmetlem. Ur yi-tettreprezentim ara. Ama kenwi, ma le FFS, non. Xas ad d-tinim kenwi, avec un respect évidemment, mais la, tekkatem ɣef lebɣi-nwen, ɣef tmuɣli-nwen, ɣef l'avenir-nwen kenwi, ur tekkatem ara ɣef teqbaylit. Ma yella yusa-d yiwen, d yiwet, neɣ ad d-yessiwel ar teqbaylit, wi, ih, aql-i yid-k, ad nenǧer abrid. Sinon, non, je m'excuse. Oh, nniɣ-as, wigad-agi, Iqbayliyen-agi yellan pour le RCD, akked Iqbayliyen-agi yellan pour le FFS, nniɣ-as, en cas, yeɛni, ma yella mmeslayeɣ deg wabaḍ deg-sen, ama deg ubrid, ama lqahwa, ama, je sais pas, en cas, yeɛni, mmeslayeɣ deg wabaḍ deg-sen, yezmer lḥal mačči s teqbaylit ara ttmeslayeɣ. Ad waliɣ tutlayt i yessen, ad ɛerḍeɣ, xas ad ḥerṣeɣ ciṭ iman-iw, ad ɛerḍeɣ amek ara ttmeslayeɣ s tutlayt i yessen menɣir taqbaylit. Voilà. S taɛrabt, neɣ s trumit, neɣ s l'anglais, neɣ s trusit, a tutlayt yessen, ad ɛerḍeɣ amek ara ttmeslayeɣ, mačči kan, l'essentiel mačči s teqbaylit. Axaṭer akken wen-d-qqareɣ yal tikkelt, taqbaylit-nni ulac-itt deg ittafttaren. Ulac-itt. Ulac-itt di lkaɣeḍ. Donc, d acu tettnadim? D acu tettnadim? Ad tettnadim ad d-tawim, ad d-tḥawlem ayefki, neɣ lbaṭaṭa, neɣ ssmid, neɣ zzit, neɣ la tomate, amaɛṭic neɣ ṭumaṭic. F acu tekkatem? Di Lezzayer ulac la démocratie. Ma yi-d-tiniḍ nekkini mmeslayeɣ-as i Berzidan ɣef imeḥbas. Ɛni d Tebboune i ten-iskecmen ar leḥbas? Ɛni d Tebboune? Tumnem d ṣṣeḥ d Tebboune? Ala. Non. D wigaden i d-yesbedden Tebboune i ten-iskecmen ar leḥbas. Dɣa d keččini a Yusef ad d-isuffɣen imeḥbas? Ha? Ad tt-iɣil Rebbi d ṣṣeḥ? Smuhbulet ara. Smuhbulet ara, ur ddset ara ɣef wiyaḍ. Tura ma tebɣiḍ ad txedmeḍ la publicité i ukabar-inek neɣ i umekkan-ik, d'accord, xdem la publicité, ad k-id-tban wid aḥlil. U ma yella seg wul-ik ad tettmeslayeḍ neɣ s nniya-ik, bɣiɣ kan ad k-d-iniɣ tɣelṭeḍ, mačči d tamurt yettqadaren izerfan n wegdud. Walit, walit iḍelli acu xedmen deg-neɣ, walit send iḍelli, walit amezruy. Walit amezruy n tmurt taqbaylit. Ayɣer ad tettum? Ayɣer ur ḥemmlem ara tidet? Xaṭer qerḥet, tugadem ad ken-kerhen medden. Non! La tmeslayeḍ tidet. Win k-ikerhen winna, ad tafeḍ mačči d argaz. Yeɛni win ikerhen tidet. Aha, acu yellan. Donc, le RCD neɣ le FFS, Tettreprezantim ara. Voilà, d ayagi yellan, tettreprezantim iman-nwen, ismawen-nwen, u d ayagi yellan, srewtet, srewtet. Ruḥ ar Berzidan, ruḥ ad tvuṭiḍ, xdem ayen k-yehwa, partager, publier, ata acu yellan. Je sais bien. Nekk ẓriɣ acu tettmeslayem dans les coulisses, à peu près. Je devine. Et je vois. Ẓriɣ. L'essentiel, il n'y aura pas de l'indépendance de la Kabylie pour vous. Je suis sûr et certain. Mais moi, je suis indépendantiste. Je vais combattre, je vais revendiquer le droit à l'autodétermination de la Kabylie jusqu'à la fin de mes jours. Akken yebɣu yili lḥal, akken bɣun ṭṭuqten-d isula, abrid ad ikemmel. Ouais, d ayagi i d ddwa. Axaṭer kenwi amennuɣ-nwen ur ɣ-d-iḥuza ara nekni. Ya, soi-disant d amennuɣ. Ur iḥuza ara Leqbayel i merra, ur iḥuza ara igerdan d-yettenkaren ay yettwatan ṣṣbeḥ tameddit deg iɣerbazen. Ur ẓriɣ ara ayɣer tewwḍem ar degré-agi. Ma yella ɣur-wen d amennuɣ, amennuɣ-nwen fell-awen kan, f yismawen-nwen, ɣef imukan-nwen, f arraw-nwen. Acu yellan. Sinon, nekkini, sincèrement, malgré que les partis en Algérie ṣeḥḥan ara, contrôlés par le système, évidemment, ttrespektiɣ-ken, évidemment, xaṭer c'est votre liberté, c'est votre choix. Acu kan, je vois pas une différence, une certaine différence entre le FLN, le RND, avec vos partis, bien sûr. Donc, vive l'indépendance de la Kabylie, à bas le régime colonial terroriste, tyran, à bas les généraux. Vas-y. Asmi ad d-rzunt tiyitiwin timaynutin ar tmurt taqbaylit, cukkeɣ imiren ad llint wallen-nwen. Asmi ay awḍen warraw les généraux-agi neɣ les ministres-agi neɣ wigad-agi yakk iḥekmen, asmi ay awḍen warraw-nsen ad sɛeddin lbaṭel ɣef warraw-nwen, après mi ten-ḥekmen, ad sɛeddin fell-asen lbaṭel. Cukkeɣ ahat tekksem tirtaw seg wallen-nwen. Voilà, tanemmirt.